Nyangeten kula terangno ben gak salah paham. Perang riyen niku kepenak Kang, sing mbok endut Kanjeng Nabi mesti bener, musuh Abu Jahal mesti salah. Dadi cara nekat iku jos napa? Saiki mboten musuhe mukmin kaya mukmin, mukminem yo abal-abal, musuhe yo rondo abal-abal kan ora jelas benere, ora jelas. Salah berhubung ora jelas kudune sikap kita yo ora jelas. Ora oleh tukaran saiki yo tenanan, mergo musuhe ora mesti salah, kita ora mesti bener. Nah dhisik kan enak. Kita bela Rasulullah Muhammad mesti bener, musuhan Abu Jahal mesti salah. Pangeran kita Allah mesti pangeran tenan, kono berhala mesti ra pangeran tenan. Saiki mboten teroris yo Allahu Akbar, polisi sing lagi salat yo Allahu Akbar. Terus kowe PD piye? Ora jelas. Ora jelas yo kita sikape ya ora jelas. Saiki nganggo hukum sosial sing normal, nek apik ya diapiki. Nak kono ngrasani ya kowe ngrasani ngono-ngono tok wae gremeng-gremeng sithik ngono tapi ora usah napa? Ora usah tenanan. Dadi niku penting kula terangno. Dadi nek ana wong saiki majibno jihad alasane anut Rasulullah, nek Rasulullah jihad nganti wani mati. Masalahe Nabi mesti bener, musuhe mesti salah. Lah saiki kita iku ora ngalami ngono iku. Imam kita kadang salah, musuh kita malah kadang bener. Misalnya kados kula musuhan mbek Mustafa, ora mesti bener kula mbek kula kiai ini lah. Mergo iso wae cara hukum Allah wong Islam mah iku welasi ha. Jadi kalau ada orang PD membela Islam dalam konteks modern, ya repot. Ini saya punya cerita ya, saya itu pernah diundang seminar di Pondok Sidogiri, itu audiennya itu semuanya tamat aliyah, bisa baca kitab. Dan serius karena acaranya dipersiapkan sebelum 3 tahun. Temanya itu seru, menguak ayat-ayat kita. Jadi pokoknya seru ayatnya. Itu MC-nya orang Madura, mayoritas santrinya juga Madura. Pertanyaannya sudah gini, Gus, kalau kita tidak perang, kesannya kita pecundang. Malu kita jadi pecundang. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi. Pertanyaannya itu sudah gitu. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi, ditangkap presiden. Terus dan itu pertanyaan laten karena ada ayat-ayat kita. Untung mereka semuanya ahlul ilm sehingga tidak main perang karena semuanya mereka ahlul ilm. Terus tak tanya, perang yang seperti itu wani mati itu konteksnya apa? Kalau Rasulullah mesti benarnya kamu bela, Abu Jahal mesti salahnya kamu musuhi. Tidak masalah kita mati. Ini iskariman aumut syahidan. Tapi kalau perang saya misalnya musuh kamu. Terus demi apa coba? Misalnya demi rebutan warisan. Jelas tanah itu milik saya. Secara de facto tanah itu milik saya, sertifikat milik saya, jual beli milik saya. Terus dia aku ruhin tanpa bukti. Terus saya perang sampai bunuh ruhin karena ruhin terbukti salah. Dalam konteks tanah ini mungkin benar saya, tapi apa betul demi tanah sampai membunuh orang mukmin? Paham ya? Oh ini demi hak apanya? Wong tanah saya kehilangan 0,5 hektar saya tetap kaya. Mendesaknya apa? Makanya kalau di bab sial itu contohnya gini yang boleh membunuh orang mukmin. Saya digarong orang yang saya kalau tidak bunuh dibunuh. Nah itu contoh karena ini taruhannya nyawa dengan ini ndak. Makanya di bab sial orang fikih nyontokno gini, kue PTM dicolong. Demi harga diri bajingane mbok gwedak nganti akhirnya kue dipateni toko mata ini. Pertanyaannya pangeran demi pitik wae kok paten pinaten. Nah, semuanya itu ikhtimal dalam konteks modern. Maksudnya modern itu selain Rasulullah itu semuanya. Sekalipun itu perangnya Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah itu semuanya ikhtimal. Makanya kata ulama, sanggepnya bodoh bener itu sahabat masalah istiadat. Tapi setelah sahabat, nggak ada perang yang dengan dalil hujah yang wadihah yang jelas. Karena potensinya sama-sama iya, sama-sama tidak. Ini penting saya utarakan. Nah yang seperti ini kok pede mbahmu wong padha kaya iya kaya ora. Ini mas, nah yang seperti ini tuh kok terus khilaf pede mbahmu wong ora mesti bener ora mesti salah kok pede. Kaya perang zaman akhir. Kowe kok pede ku piye? Misalnya kowe gubeding partai tertentu zaman akhir kok iso gedeng ku piye? Kok penggane anak-anak dangdutan. Lah masamu sing delok partai iku tok. Iya toh. Misalnya partai tertentu pengajian terus. Wah, apik partai iki senengane anak pengajian. Partai sing mbok musuhi nek pas pengajian yo teko.
Wong-wong sing nekani pengajian pas ndutan yo teko. Wong majmuk Indonesia iku. Paham? Ora iso zaman akhir ngecap-ngecap ora iso karena potensinya sama. Makanya masyhur ya dalam guyonan orang-orang sufi itu masyhur. Syakik Al-Balkhi itu murid yang cerdas. Dia orang kaya raya. Singkat cerita dia itu pedagang sukses. Ketika di tengah padang pasir ketemu ada burung, itu patah sayapnya satu, patah kakinya satu. Terus burung yang sudah lemah ini ada beberapa burung yang menangkap belalang, kemudian dikasihkan sama burung yang cacat tadi. Singkat cerita yang cacat tadi tetap bisa makan. Si Syakik Al-Balkhi terus punya kesimpulan, gak ada gunanya aku jadi pedagang kaya. Ternyata orang lemah pun tetap dapat rezeki. Buktinya burung tadi tetap mendapat rezeki meskipun patah sayapnya. Setelah rezeki yono wae. Dia terus memutuskan mau jadi orang sufi, tidak pedagang lagi. Padahal dulu ketika dia jadi pedagang sukses, dia donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Donaturnya pondoknya Ibrahim bin Adham. Terkenal itu Ibrahim bin Adham. Kena roh bangetan. Itu tokoh sufi terkenal namanya Ibrahim bin Adham. Setelah matur, ya guru, saya memutuskan jadi orang sufi. Gak ada gunanya saya nyari uang banyak. Ternyata yang makhluk yang lemah pun dapat rezeki. Saya iktibar. Mana iktibar itu ngambil kesimpulan dari kejadian ini betapa orang makhluk yang nggak bisa ikhtiar pun bisa dapat apa? Sampai gurunya diguyu-guyu. Piye kowe iktibar mbek manuk sing dikai mangan. Wis jempor lah iso mangan nggih ya guru. Digoblok-goblok bocah kok goblok. Lima adalah tak tabiru anta bil mut'im. Maksudnya kenapa kamu ngidolakan yang dikasih makan? Kok orang idolakno sing memberi makan? Ngaji le cong al-yadul ulya khairum minal yadis sufla. Iktibar kok ambek sing dikai. Susah apa sih iktibar mbek sing ngekei? Mestine kowe iku hebat sing ngekei iku. Bersosial tinggi. Aku apa niru sing tukang ngekei. Ini kan contoh. Ada orang yang cara berpikir niru sing dikai. Jadilah makhluk-makhluk pasen. Paham ya? Tapi cari bro, lah apa kowe kok itibar mbek sing dikai mangan. Lah padha-padha itibar atuk sing manuk ngekei mangan. Wong Nabi dawuh al yadul ulya khairun minal yadis sufla. Sing ngekei luwih mulya timbang sing. Semenjak itu tobat. Anta ustadzi haqqon, jenengan jen guru kula tenan. Jadi wong kadang itibar yo salah alamat. Kayak mau, kayak makmum, amen ngenteni imam sak bar-bare. Padahal imamnya wis bar. Mbok enteni apane ora imam. Tapi wong dekne urung salam kedua sebagai salam penyempurna ya pantes dinteni wong piye-piye urung sempurna. Nah, khilaf-khilaf di zaman akhir itu mirip-mirip seperti ini. Maka kita tidak boleh terlalu percaya nopo diri, apalagi ngambil sikap nopo ekstrim. Beda zaman Nabi jihad itu kabeh ekstrim. Sampai nak rasing rawani mati disebut munafik. Tengah-tengah perang kok mulai disebut munafik. Mergo bela Nabi jelas bener, jelas hake, musuhnya jelas. Nah, itu pembeda antara jihad zaman Nabi dan zaman sekarang. Misalnya kados kula, kadang mbek mubalek iku ya ora cocok. Wong kok pidato, ngapain nerangno hukumnya kok nganggo podium teh akeh nganggo MC. Apa pernah Nabi pidato ngapain ngaji Abu Hurairah ngomong nama itu Hasanadin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin enggak ada acara ngaji zaman Nabi seperti itu. Enggak jawab ya? Enggak mungkin. Tapi kayak gedeng sing nggawa syiar Islam yo mubalek. Sing nggawa ramene dunya yo mubalek. Piye Islam butuh syiar. Butuh rame-rame mana nih syiar. Ya sudah kita terima, tapi aja mbok cocoki, nek mbok cocoki, lha ngapain nerangno sak ayat ra mesti bener wae kok podium, sound system, MC, macam-macam. Dan nek dakwah ngenteni ngono ra ya ora efektif loh. Jadi misalnya diceritani, di sana ada aliran sesat. Bikinkan saya podium, siapkan MC, salam template, nanti saya ke sana pidato. Kira-kira menyelesaikan masalah enggak? Enggak kan? Tapi kayak gedeng balik ya dosa wong sing nggawa syiar Islam. Hukum ngeblek. Ya terus piye Gus ya piye biasa wae. Nek sing payu ben payu kok agak payu dhewe. Ya sing biasa wae ora usah disikapi karena ndak jelas. Lah saya mohon sekali zaman akhir itu perkhilafan itu seperti itu. Ra'yuna shawabun yahtamilul khata' wa ra'yuka khata'un yahtamilul shawab. Jadi pendapat saya taruhan dasarnya benar tapi mungkin salah, tapi pendapat kamu salah, tapi ya mungkin benar. Itu khilaf zaman Nabi. Nabi mesti bener, wong kafir mesti
salah ya. Jadi eling-eling. Artinya ayat-ayat seperti ini yang mengkritik lari dari perang, yang mengkritik pecundang nggak berani perang, itu dalam konteks jihad sing dibela itu mesti hak, musuhnya mesti batil atau mesti salah. Eling-eling ya. Jadi konteksnya pasti seperti itu. Paham ya? Orang berdasar ayat 3 terus kowe perang. Merangi sapa? Kabeh yo Islam, kabeh yo salat. Kabeh sedulur. Nah cara gosipul kabeh sedulur, kabeh makmur. Tapi yo mboten slogan kampanye mboten. Intinya pokoknya kalau suwun sangat ya, ayat-ayat yang tentang tegas kita itu ayat-ayat yang konteksnya kita mesti benar, musuh kita mesti salah. Paham gini wapas nak gue salah paham. Wala jiduna lan ora metu sapa ngake lahum maring wong akeh min dunia sangilane Allah khiriliane Allah walian ing penolong. Yan fa'u kang manfaati sapa walihum ing wong akeh wala nasiron lan ora sing nulungi. Yatfa'u kang nolak sapa nasir ad-durra ing bahaya anhum saking wong akeh. Qad ya'lamun teman-teman pirsa sapa Allah al-mu'awwiqina ing wong sing ngendon-ngendoni kabeh ilmu sabbitina tegese sing ngendon-ngendoni kabeh. Makanya kalau suwun jenengan hubungan sama suami istri juga gitu. Kalau tuh diwaneni wong wedok iku aja pede-pede banget kayak bener. Kadang cerewete iku ya bener. Nek dhuwit 20.000 dienggo rokok mbek ngopi. Ora nggo tuku beras. Nek gak ono sing cerewet ta yo kacau secara ekonomi kacau. Tapi wong wis melarat ora oleh di hiburan rokok ngopi ngono nak stres ya malah repot. Ya dadi sesuai kita iki sukut ngono ana khilaf ngono niku kita. Kalau sering dilapuri wong kula kiai. Gus, niku lho kandhani wong dhuwit 20.000 ora nggo tuku beras malah nggo tuku rokok. Nah jare sing lanang jape nak. Lah ya Gus kula niku santri zina rawani dangdutan rawani hiburan rokok jenengan haramno. Nak kula stres malah repot. Iku kan yo koyo bener koyo salah. Ya gua akhirnya sing wedok tak omongi mulane nduk urip sing keramat dadi gak gantung wong lanang ngono. Lan donya-donyane bapakmu go mulai dadi duwe dhuwit ya aja gantung wong lanang. Sing lanang ya tak omongi. Dadi wong lanang nak diwaneni sing wedok iku aja bantah. Mungkin iku salah kok bantah. Ora Gus, atok kula siap menang syaratnya tetep oleh rokok mbek ngopi ya padha matane. Ya alasane ngono. Wong sugih iku hiburane saged duwe toko, duwe mobil, duwe apa. Hiburan rokok mbek ngopi kok ora oleh. Bar saiki. Ya kalau cek eling betul niku dikenangan elek tenan. Muiu fatwa ngaramno rokok. Wis masyhur. Kulo ditamoni ki loro wis mati tuwek. Iku ngono, Gus pokoke kula tangkel jenengan jawab terus kula samina wa atona. Kulo niku kiai hiburan kula rokok pojok langgar nak dalu. Iku di grup rokok pojok langgar engko nak wis tekike pentek diusep-usepno tembok pokoke ngono iku lara rapi ora nganggo asbak hiburane. Ya alasane ngono. Kulo niku kiai Gus. Demenan yo ora pantes nduk biskop ora pantes. Hiburan kulo yo di grup rokok ning pojok musala. Lha nak haram pisan wis gak duwe hiburan. Mosok jenengan ijek ngaramno. Dadi takok tapi iya, ketakok tapi giring. Aku ya menis kanggo kowe gak haram. Wah, anggere wong diceritani, "Oh, iku salah, cara Gus Pak gak haram."